Kitail ehupene oh kapakap. Se kapinga komwi Maing Koht pwehki ansou me pein komwi pil sen ketin ehupene nan omwi mahsen. Ngehi pil wehwehki me sohte koahiek mi rehi pwehn kak kawehwe de pwehn kak share mahsen en Koht. Ma sohte Ngehn Sarawi pahn kaweid kiht Maing Koht. Ih me kahrehda se peki Ngehn Sarawi komw ketido oh koasoanehdi soahng koaros. Kapwilewei omwi mahsen nin duwen erpiten Ngehn Sarawi Maing Koht. Kapaiada mahsen pwukat koaros ong kiht. Ni mwaromwi at Kaun Sounkomour Sises Krais. Amen. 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 Ma mie noumwail Pwuhk Sarawi, kumwail iang ie pahkalahng nan Piter keieu, irelaud 4, iretikitik 8. Piter keieu, irelaud 4, iretikitik 8. E mahsanih, mwohn mehkoaros, kumwail nantihong en limpoakpene, pwe limpoak kin mahkohng me tohto. Men kapwurehiong, e mahsanih, mwohn mehkoaros, kumwail nantihong en limpoakpene, pwe limpoak kin mahkohng soahng tohto. I men ekis koasoia duwen limpoak en Koht me e inenen kesempwalehng atail mour en souleng. I kamehlele me e wia soahng ieu me kitail kin kahpwalki nan ansou tohto. Dahme I koasoiahki met? Pwehki limpoak en Koht e laudsang ahi pahn poakohngete irail kan me kin poakohng ie. Limpoak en Koht e laudsang ahi pahn ehuiong de limpoakohng irail kan me kin kasalehng ie kadek de mwahu de kamwahu kan me kin lelohng ie, de pil koasoi mwahu kan. Limpoak en Koht e kohla daulihla met. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me pwehki limpoak en Koht, mendahte kitail mihmi nan dihp, ahpw e ketido pwehn kasalehng kitail limpoak. Limpoak. I pil diarada rahn pwukat me limpoak en Koht anahne en sansal ong kitail doadoahk nan atail mour, mehlel kitail souleng kan, pwehki pali laud en ansou, ngehi pein diarada me irail me keieu karanih ie, me keieu ese, me kin kahrehng ie en pwupwudi de sohte wiahda dahme I pahn wia de limpoakohng. I kin ahi kasik sang aramas pwukat me kerenehng ie kin nohn laudla. I kin medemedewe me re pahn ansou koaros mwahu, re pahn nantihong, ni ansou me se pahn ehupene, soahng koaros pahn mwahu. Ahi madamadau e inenen tikitik mehlel. I kilang duwen ahi peneinei tikitik. Likamwete irail me kin kahrehng ie en kin lingeringerda, nsensuwedla, pahtoula. De pil ekei ansou ngehi pein medemedewe me ahi peneinei me kahrehng ie en koasoia mehkot de nda de wia mehkot me sohte konehng, me sohte mihmi limpoak. Pwehki ahi medemedewe me dahme kahrehda lahpo poakohng ie de pil wia riei souleng men, a pahn kak wiahiong ie soahng wet. Eri nan sounpwong riau me dowehr powe, I ahneki madamadau laud me ahi limpoak, de ahi doadoahngki limpoak en Koht, e sohte itar mehlel. Eri me kahrehda rahnwet I men ehukihong kitail oaralap ieu me mahsanih, momourki limpoak. Momourki limpoak. Kaidehn limpoak nanpwungen pirien ehu, kaidehn limpoak en nanpwungen pwopwoud ehu, kaidehn limpoak en nanpwungen kompoakepahmw kan. Ahpw limpoak en Koht, momourki limpoak en Koht. Pwehki ma kitail pahn momourki limpoak en Koht, a kitail pahn kak en kilangalahng irail kan me wia kaweid kitail, de koasoia mehkot me sohte konehng, a kitail pahn kak nda, I mahkohng uhk, pwehki ahi poakohng uhk. Iren wadawad en rahnwet, e kasalehng kitail soahng riau me inenen kesempwal mehlel me I men kitail en kilangalahng. Ni wai-o, I kasalehda ni wai-o pwehki I men kilang, kitail en kilang lepin lokaia kei me inenen kesempwal me sohte sansal nan mahsen en Pohnpeio. Ni wai-o dene most important of all. Eh? Ni Pohnpei nda, mwohn mehkoaros. Ahpw ni wai-o nda, most important of all. Wehwehki soahng me keieu kesempwal me kitail en wia. Continue to show deep love for each other. Kitail en wenla mwohd, kitail en nantihong kapwakapwarehda limpoak en Koht me inenen loal mehlel ong riatail souleng kan, irail kan me kerendohng kitail. Kaidehn I en pein pilada ihs me I pahn poakohng. Sises koasoia ni ansou me e wia padahk, e nda kumwail poakohng amwail imwintihti kan. Eh? Oh Sises pil koasoiahng kitail me kitail en limpoakpene. Ma kitail pahn kilang kitail kan me mi nan tehnpas sarawi rahnwet, kitail pahn esehda me lahpo sohte duweiehte. Dahme e kin perenki wia, I sohte kin perenki. Dahme ah koasoandi, e sohte duwehte ahi koasoandi. Ahi plan e tohrohrsang ahn lahpo plan. Ahpw Sises koasoia, kumwail limpoakpene. Eri limpoak en Koht e pwaindi soahng koaros. Kitail kilangala lahpo, kitail limpoakehng ih pwehki Koht me kasalehiong limpoako rehtail, tepin limpoako rehtail. Eri kitail kak koasoiahng aramas men me I kin sohte perenki koasoiong de sohte perenki ehuong, I kak ndaiong, I poakohng uhk, I pahn mahkohng uhk, I pahn sewese uhk, I pahn ehuiong komwi. Eh? Pak tohto, ngehi oh Kevin, riei Kevin, sohte kin dokpene. Ahpw pil pak tohto I kin wadek Pwuhk Sarawi en kasalehiong me doadoahngki limpoak en Koht. Kaidehn doadoahngki ahi limpoak. Eh? E sohte wia pepehm ieu men, oh, ma I kehl limpoak, I pahn limpoakohng aramas. E wia choice ieu, e wia koasoandi ieu me I anahne wiahda. Mendahte ma I kailongki aramaso, ahpw en kasalehiong ih me I limpoakohng. Mwein kilang, ih me kahrehda ngehi rahn koaros I wia kalakalaudlapek rehi. Ihs ngehi me Koht Lapalap en kak mahkohng ie? Pwehki ma I pahn wadek dipei, Pohl koasoia me ngehi me semen dihp, ngehi me wiahda dihp keieu tohto. I pil kak koasoia rahnwet me I pil duwehte Pohl me soahng tohto me I wiahda me inenen sapwung, sohte pahrekiong Koht. Ahpw ihs ngehi me Koht pahn kasalehiong ie duwen ah limpoakohng ie? Pwehki ahl me I kekeidlahng loale, Ni ansou me I sehse Koht, I kokolahng wasa kis me lokolok soutuk mie. Soahng kainsensuwed, sohte mwahu, kalokolok laud, ih me kitail inenlahng ma kitail pahn sehse Koht. A Koht sohte kilikilang me, oh, okay, I ntahn mwahula, I pahn kohla oh kamourala. Pohl kasalehda nan kisinlikou en Rom me dene, ni ansou me kitail mihla nan dihp, de I kak koasoia, ni ansou me I mihla nan dihp, solahr kak sewese ie, Koht ketido oh kasalehng ie limpoak ieu me inenen laud mehlel, me ngehi mehlel I kin pwonopwonki dahme kahrehda Koht pahn kak mahkehng kitail aramas me dipan mehlel. Ni ansou koaros, Pohl pil koasoia, kitail kin ese medewehda dahme mwahu, ahpw ni imwila kitail wiahda dahme sapwung, dahme suwed. Eri, ire riau pwukat I men kitail en kilang, I kamehlele pahn pil sewese kumwail pwe ni ahi wadawadek, ni menseng ahpw kokonehpene ahi padahk en menseng wet, pwehki madamadau laud mie rehi, ia mwomwen ahi pahn kawehwe soangen limpoak laud wet ong kumwail me kin wadawadek Pwuhk Sarawi oh mwein wehwehkier pil laudsang dahme I ese, ahpw en kak ehukihong kumwail duwen loalen limpoak wet me Koht men ehukihong kitail menseng wet. E sohte tikitik. Soangen limpoak wet sohte pahn dierek wasa kis likin Krais. Likin Krais. Eri keieun ire me sansal me dene kitail en nantihong limpoakpene ansou koaros. Limpoakpene ansou koaros. Mwohn mehkoaros kumwail nantihong en limpoakpene. Mweidahn ni wai o, mie kawehwe me pil koasoia me ni ehu kawehwe nda, ni wai o nda kitail en fervently showing love. Wehwehki kitail en kasalehda limpoak ansou koaros oh rahn koaros. E sohte wia ansou kei me I men kasalehng aramas limpoak. It's continual. E sohte imwi. Kitail en kasalehda limpoak. I kamehlele me ih limpoak wet me kahrehda Koht kilangala dei palio pohnangin dihp koaros, oh men wiahda ahl ieu pwe kitail en sapahldohng rehn Koht. Ia mwomwen ngehi rahnwet? Mie aramas me I pilada en limpoakohng, oh mie aramas me I pilada me I sohte pahn poakohng. Ia mwomwen limpoak me mihmi rehi me I doadoahngki rahnwet? Pwuhk Sarawi pil mahsanih me kitail en poahsoanki limpoak pwehki limpoak me powehdi soahng koaros. Ma I pahn lamalam me I souleng men rahnwet ahpw sohte men doadoahngki limpoak en Koht, I pahn miss out soahng tohto me Koht men kasalehiong. Sises koasoia, pwehki limpoak, mahk kak dierek. Pwehki limpoak, a mahk mie nanpwungen aramas emen, riemen de silimen, nanpwungen aramas kei. Nantihong limpoakpene ansou koaros. Korint Keieu irelaud 13, iretikitik 1 lel 3. Ma kitail pahn wadek ire wet, e koasoia ma I pahn lokaiahki lokaia, ma I pahn esehla lokaia, lokaiahn nanleng, eh? Tohnleng kan koaros. Ma I kak koasoiong tohnleng kan, ahpw sohte limpoak, ahi mour sohte wia mehkot. A I men nda me, ma I ese lokaiahn aramas kan oh pil mahsen en tohnleng kan koaros, wehwehki ma I ese lokaiahn wai, lokaiahn Pingelap, lokaia koaros me mi sampah, ahpw sohte limpoak rehi, nan ei lokaia pahn rasehng ngilen pehl ehu me seksek mwahl. Eh? Ma I kin kilang ansoun parakapw ka, ekei ansou I kin sawehwehki, why do we poaki drummer, I don't know, doesn't sound any. E sohte wiahda ngihl ieu me pil kin rongorong pil pwangahkihda. But it's like that. We just, kitail poaki mehkot, de duwehte mehkot me seksek mwahl, sohte kahrepe, sohte wiahda mehkot, pahn sohte wiahda mehkot. Iretikitik 2 mahsanih, ma I alehr kisakis en kokohp. Oh. Uhdahn I kin, e soangkihda nan kilien, ma I ese, de I alehr kisakis en kokohp, ma I ese mehkoaros, oh dehdehkihla me rir kan koaros, ma I pil diren soangen pwoson kehlail me kin kamwekidada nahna kan. Eh? Wehwehki I kin wia manaman, I kin kapakapki aramas irail kehlail sang soumwahu, I kin wia soahng tohto me uhdahn mwahu. Ahpw, e pil kihdi ahpw, sohte limpoak rehi, nan kaidehn ngehi mehkot. Limpoak en poahsoanda, de poahsoanki soahng koaros me kitail wia. Iretikitik 3 koasoia nin duwe met. Ma I pahn kisakiskiwei mehkoaros me I ahneki, oh ma I pahn met, ma I pil pahn mweidala paliwerei et en isihsla oh rongala, eh, ahpw sohte limpoak rehi, sohte mwahn katep ehu pahn kohieng ie. Riei souleng ko, kaidehn doadoahk me kesempwal sang limpoak. Kaidehn dahme kitail wiahda me aramas kilang me kesempwal, pwehki limpoak me kesempwal. I kamehlele me ire wet men soangen kasalehng kitail me, ma kitail pahn wia soahng kan koaros me mwahu nan sampah, ahpw sohte poahsoankihda limpoak, a pahn sohte kak wiahiong kitail mehkot. Kitail mehkot. Mwein e pahn wia soahng laud ong aramas kan me kitail kisakisieng de wiahiong soahng mwahu pwukat, ahpw e pahn sohte kak wiahiong kitail mehkot. Limpoak, e inenen kesempwal mehlel, mehlel limpoak en Koht. Limpoak en Koht. I kamehlele me kitail uhdahn anahne wadawadek, wehwehkihla duwen limpoak en Koht me inenen konehng kitail en esehla, deila loale ni atail momourki mour wet. Kolosia irelaud, de Korint 14, iretikitik 1, mahsanih, eri iei limpoak me kumwail pahn kin, sohte wehwehki ingangiong de inengieng. Mwomwen inengieng mwohn mehkoaros. Kumwail pil ngoangki alehdi kisakis en ngehn, ahpw kisakis en lohki mahsen en Koht. Ahpw mwohn kisakis en lohki mahsen en Koht, e nda kumwail inengieng mwohn mehkoaros limpoak. Limpoak. Limpoak en Koht. Tesalonaika irelaud 4, iretikitik 9 koasoia duwe met. Sohte anahnepen I ntingwohng kumwail duwen amwail pahn poakohng iangamwail souleng kan. Pwe Koht ketin mahsanihong kumwailehr duwen amwail pahn poakpene nanpwungamwail. Mie ire ehu nan Pwuhk Sarawi mahsanih ma aramas men pahn anahne sahi sawas, a I pahn nda, mwahu kohwei en kapakapkin uhk. Mehlel me I kasalehda limpoak ong ih ma mie dipwisou rehi de mie soahng rehi me I kak sawaski, ahpw sohte kasalehng irail de sohte kihong irail, ahpw nda kumwail kohwei pwe I pahn kapakapkin kumwail. I sohte wehwehki ma aramas pahn peidek laudki, okay, lahpe mie rehi, I kohdohng peki pwe I ese me mie ahpw e sohte kihong ie. Eh? Ni ahi wiewia padahk wet, soahng kei me I pil diarada me limpoak en Koht me pahn kahrehiong kitail en kak sokala deisang dahme kitail kin wiewia. Aramas pahn wiewia suwedehng kitail, a kitail pahn nantihong en limpoak ong ih. Mie ahi nohno kahlap men me uhdahn kadek oh pil dauliala kadek. I kin medemedewe laud duwen doadoahk me e kin wia. Aramas kin kohdohng reh, mendahte ma ihte me e pahn weki ihte mpwoten rice me ah peneineio pahn kang de tungoale rahno. Ma mie me pahn kohdo peki rice, e pahn kihong ih mpwoto pwon. E sohte kak uhdihsang, ma aramas pahn peki, e pahn uhdahte kihong. Mendahte ma e pahn men mwengehla de e duhpengkihla de e pahn luhssang uhdahn dahme ehute reh, e pahn kisakiskihong aramas ko. I kakairada rongorong duwen lih menet me uhdahn pwarsek. Sohte kak soandi, e pahn ansou koaros wia doadoahk. Ahpw sohte emen, ma ke pahn peki ma mie reh, uhdahn e pahn kihong uhk. A ma pahn sohte, e pahn nantihong oh mie, a pahn kohla pil idek rehn aramaso. Ke anahnehte dipwisou de ke anahne mwo pwehn kak kihong. I kin medemedewe. Pwe ngehi, sehse kumwail ahpw ngehi pahn nda okay, ma mie extra I pahn kihla. Palilaud en ansou ahi madamadau kin uhdi wasao. De I pahn kilang soangen aramas me kohdo me likilikamwseli ahpw kohdo pekpek reh, I pahn nda, I pahn doadoahk a ke onohn a I pahn kihong uhk, I pahn kisikisei uhk, de I pahn sewesei uhk, sohte, no way, sohte douluhl, pwurala. Ia mwomwen limpoak en Koht? Ia mwomwen atail doadoahngki limpoak en Koht rahn pwukat? Koht Sises pil kasalehiong kitail karasaras pwoat me Depil koasoiaiong sansal nan rongamwahu kan me ma emen pahn peki rehtail en alu, iang irail aluhki mwail ehu, a kitail en aluhkihla mwail riau. Eh? Ma emen pahn peki palieh, a I pahn mweidehng en pil kapwurehiong palieh. Eh? I sehse. Ahpw I sohte kak mweidehng aramas en eat me for no reason. Eh? Ahpw ansou me aramas pahn peki kumwail, kumwail pahn ansou peila en pil peki. Ia uwen kamedek? Eh? Ahpw Koht men kasalehiong kitail me limpoak en Koht e deilahsang atail medekla, de atail nsensuwedla, de atail sopwopwoula, de atail sohla me kitail, atail limpoak, kasalepen atail limpoak en wiahda pwehki ih me uhdahn konehng en wiawi. Koht poakohng kowe oh ngehi, komwi oh ngehi. Iretikitik 4 en Tesalonaika 4 mahsanih, oh kumwail wiahier met ong riamwail souleng kan koaros nan Mesopotamia pwon, de Masedonia pwon. Eri riat ko, se peki rehmwail, kumwail en wohnweite ni kalaudpen limpoak wet. Eri Pohl koasokoasoiaiong kitail rahnwet me anahnepen limpoak wet en wia lalaudla, en dehr tikitikla, en wia lalaudla, mwamwahula nanpwungatail. Aio se practice. Ekis sensuwedkihda practice, aramas doila pedoido, pedoila pedoido, pedoila pedoido. Eri keila nan keimwo, likamw I men koasoiaiong youth ko, I just, mie soahng I men nda, kaidehn ansoun koasoi met. Iang soangen aramas me, ma koasoandi en pahn wia mehkot, kitail pahn kohdo, emen pahn sohte mwomwen, likamw re sohte men ehuiong dahme wiawi, e kin kasensuwedihda nan kilieh. E kin men ten ndahna, ei, dahme ke wia? Ire keriau en atail wadawad en rahnwet koasoia, limpoak kin mahkohng soahng tohto. Ni wai o dene limpoak kin mahkohng dihp tohto. Eri mendahte ma aramas wiewia suwedohng kitail, kitail pahn anahne mahkohng irail. Piter koasoiaiong de kalelapak rehn Sises, pahn pak depe I pahn mahkohng riei de aramas me wia sapwung ie? E pil pein sapengala, pahn pak isuh wadkiong, de mwo, 49, de pak isuh, wad isuh. Sises mahsanih, ansou koaros. Sohte katepen ma I medekla, pak ehu, riau, siluh, pahieu, limau, weneu, isuh, waluh, de 100. Pwehki limpoak en Koht pahn kak pil koasoiaiong I mahkohng. Ong ie uhdahn e wia soahng ieu me I really struggle through. Uhdahn e apwalehng ie. Ma aramas pahn wiahiong pak ehu de riau, okay, siluh kohla I loalehdier. Tepdahr nin loalehdi. Solahr men mahkohng pwe tohtohlahr ahmw wia same soangen sapwungohte. Ahpw I men katamankihong kitail riei souleng ko me kitail pil kin wiahiong Sises pahn pak tohto. Kitail wiahda mwein soangen, atail wiahda ni mwomwe mwein wuksang dahme kitail wia. Ahpw the same sin. Soangen sapwungohte. A kitail sohte men mahkohng aramas men me wia dihp ong kitail tohtohla. I pil koasoanehdi rahnwet me mwurin padahk wet I pahn kilangada aramas kan me nda me I mahkohng, ahpw ekei ansou kin, oh pil koasoia irail. I pahn anahne kohla ndaiong irail, kumwail mahkohng ie. Pwehki kamehlele me mahk en Koht, ma kitail ahneki mahk en Koht, kitail pahn manokehla douluhl. Duwehte dahme Koht wiahiong kitail, Sises wiahiong kitail. Ni ahn langada ngehnin lohpwuo kitail kohdo reh, kitail kohdo reh nda, Sises mahkohng ie, Pwuhk Sarawi mahsanih me alehdi patail kan, kohskihla wasa kis me kitail sohte kak diar oh kitail sohte kak pwurehng kasapahl de dihp me kitail wia. E manokehla. Mie wasa me nan Pwuhk Sarawi me dene e risasang dihp koaros me kitail wiahda. Kitail sohte pahn kak diarada dihp me kitail wia rahn teiko. Pwehki kitail mihla rehn Krais, kitail wiahier serien Koht, kitail wiahier sapwellimen Koht kei. E manokehla, e kihsang koaros. Pwuhk Sarawi mahsanih me nta pwaindi dihp koaros. Sohte dihp ehu me sansal mwohn silangin Koht, pwehki nta me pwaindi. Ahi pahn duwehte kitail, I men rahnwet, uhdahn I men challenge kitail koaros. Ia mwomwen limpoak en Koht me kitail doadoahngki rahnwet? Kitail kin kalap lingeringerda? Pwuhk Sarawi mahsanih ma limpoak en kitail mi rehtail, ni ansou me kitail pahn deideila, loalla nan mahsen en Koht, limpoak wet pahn wia lalaudla. Mwomwohdiso wet pil lelohng nan soangen kahpwal kei pwehki sang ni sohte dokpenehn aramas, kitail tohrohrpeseng, kitail men wiahda ehu mwomwohdiso tohrohr de soahng kei. I kamehlele pwehki kitail sohte kilang dahme uhdahn Koht men kitail en wia. Kitail anahne limpoakpene, kitail anahne ehupene. Koht sohte wiahda aramas koaros duwepenehte. Dahme I perenki kang, lahpo pil perenki. Dahme I perenki wia, lahpo perenki. Ahi plan tohrohrsang en lahp teio. En, ih me kahrehda mwein mie soangen kitail pahn kilang, mie ekei me men mwetuwel, mie ekei me men wiahla lawyer, mie ekei me men soangen koasoandi kei me mie. Ahpw Pwuhk Sarawi mahsanih kitail limpoakpene. Limpoakpene. Limpoak en Koht pahn kahrehiong kitail en irisasang kailong koaros me mi rehtail. Me sansal nan Proverb 10, iretikitik 12, de Lepin Padahk. Kailok kin kahrehda kahpwal, ahpw limpoak kin mahkohng sapwung koaros. Oh, hallelujah. Amen. Sapwung koaros. Mendahte ma riei souleng de me wiewia sapwung pwukat, ahi pahn ahneki mohngiong en mahk ansou koaros. Oh, I kapakapki me Koht en sewese ie pwe en kak wiahla soangen aramas menet me mahk en mie rehi ansou koaros. Lepin Padahk 17:9 mahsanih, ma ke anahne aramas en poakohng uhk, a ke mahkohng irail sapwung me re wiahiong uhk. Ma ke anahne aramas en poakohng uhk, a ke mahkihong irail sapwung kan me re wiahiong uhk. Omw pahn loalloale sapwung ehu pahn kak kauwehla nanpwungen kowe oh kompoakepahmw. Mie riatail souleng, de mie me I sohte men ehuiong, sohte men koasoiong, sohte men patehng. Rahnwet, kitail kak kapwungala soahng pwukat. Nan Pwuhk Sarawi Sises pil koasoia, ma kumwail sohte pahn mahkohng irail kan me wia sapwung ong kumwail, a I pil pahn sohte mahkohng kumwail. Mahk wia kasalepen limpoak en Koht. Kitail kin medemedewe me atail poakohng emen de atail mahkohng emen, e mihmi ni nempe kei. Ekei koasoanehdi me oh pahn, dahme pahn wiahda sapwung ong ie pak pahieu, okay. Mwurin mwo, solahr pahn mahkohng. A ekei koasoanehdi me oh, ekis, ahi limpoak ekis laud, pahn mweidehng ma pahn pak 10, okay, I kak mahkohng. A mwurin pahn pak 10-o, ah, I kailongkier lahpe, solahr pahn kohdo, I sohte pahn ehuiong, I sohte pahn poakohng, I sohte pahn kak patehng. Sises koasoia kitail pahn mahkohng irail ansou koaros. Pwuhk Sarawi kaweidkihong kitail. Ih me kahrehda limpoak en Koht e inenen deilahsang dahme kitail kin ese. E wia koasoandi ieu me kitail anahne alehda wiewia ansou kan koaros. Korint keieu, irelaud 13, iretikitik 17, kaidehn 17 ahpw 7. Limpoak kin sewesei kitail en loalenohng apwal kan koaros. Limpoak wet, ma kitail pahn wadek ni wai o, e pil koasokoasoia limpoak en Koht. Limpoak kin sewese kitail en loalloalohng apwal kan koaros. E kin sewese atail pwoson ansou koaros. E kin sewese kitail en likih Koht, oh e pil kin kanengamah ni mehkoaros. I men koasoia soh mehkot me, pwe kumwail de sawehwe rahnwet. Met sohte wehwehki I pahn kilang riei souleng men me wiewia sapwung, a I pahn mweimweidehng en wia sapwung. Pwehki Pwuhk Sarawi pil kasalehiong kitail me kitail en panaupene, kaweidpene nanpwungatail. Kitail men kapwungala nanpwungatail. Atail doadoahk e inenen laud mehlel. Ahpw ni ansou me kitail pahn soangen kamwahwih nanpwungen aramas riemen de soangen koasoiong nan koasoipene, limpoak men poahsoanehda dahme kitail en wia. Kitail anahne limpoak en Koht en sewese kitail. Eri I men pwurehng kapwurehiong Korint keieu irelaud 13, iretikitik 7 mahsanih, limpoak kin sewese kitail nan soahng pwukat, pwe kitail en loalinehng apwal koaros, en sewese atail pwoson ansou koaros, en kin sewese kitail en likih Koht, oh en pil kanengamah ni mehkoaros. Koht men kitail en kasalehda atail limpoak oh kalakalaudehla atail limpoak nanpwungen riatail souleng kan. Kitail uhdahn anahne limpoak wet pwehn kaweid kitail nan ansou kan koaros. Eri I men kaimwisekihla ire wet. Kitail en nantihong kalaudehla atail limpoakpene. Ma kumwail pahn kilangada, kilang dahme sansal nan screen et, I mwurin ekis kalaudehpeseng, kalaudehla oh limpoakpene. Pwehki ma mie mehkot me kitail koledi rahnwet, kitail en nantihong me atail limpoakpene en wia lalaudla. John kaweidkihong kitail nan kisinlikou en John, ma kitail wia serien Koht, a kitail en limpoakpene nan. Ma komwi emen me iang rong padahk pwoatet rahnwet, oh komwi men likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, oh kasamwoiong ih nan omwi mour, en wiahla ahmw Kaun oh Sounkomour, a komw idawehn kapakap en luhk wet. Kalahngan en komwi Maing Kaun Sises. I kamehlele oh pwoson doadoahk me komw ketin wiahda ni lohpwuo, pahr 2000 samwalahro. I kamehlele me ntahmwi mwakelekel me komw kakerehdier ni lohpwuo, pwain ieiedahsangehr nan dihp, oh rahnwet I kohdo mwohmwi, peki mahkki dihp koaros me I wiahiong komwiher sang mahs oh lel rahnwet. Oh I luke komwi ong nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour sang rahnwet oh kohkohlahte. Solahr ahi ong pein ngehi, ahpw mehkoaros I mweidohng komwiher. Kalahngan en komwi pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellimomwi pwuhken komour. Kalahngan en kupwuren koarusie, kiht mwomwohdiso en Colonia Assembly of God pil luklukehte koaros, mehlel irail kan me tungoal ahneki anahn en palingehn, kumwail kak eker delepwohn nempe 320-6347. Oh aht tungoal email, coloniaassembly@gmail.com. oh aht ansoun kaudok kan, ma komw pil men iang patehng kiht oh kaudok, Rahn Sarawi kan nimenseng kuloak 10, pil Niepeng kan ni soutik kuloak 7, kaudok en kapakap en anahn akan, oh me pwulopwul kan pil kin wia arail ansoun kaudok kuloak 7 ni soutik Nialem kan. Kalahngan en kupwuromwail koarusie.